Inggih, rahajeng titiang Pakulun Paduka Betara niki wénten dawuh Pakulun Paduka Betara wau nyarengin pejati 50 tali kéwanten malih 10 tali. Titiang mataken ten Pakulun Paduka Betara dija bin 40. Terus ring dija malih 40. Ida Betara sané uning sami. Ngaku coba. Énten, énten baos. Énten baos. Nggih, nggih. Oh, énten. Nggih. Nggih, nggih. Ngobrol nih paranormal. Oh. Meneng, meneng. Nggih, nggih. Napi kawasa? Napi, Du? Hah? Memangnya ada jangkrik kalong ya gitu? Daksina, daksina bisa ngomong ini. Tapi taluhné makeplung lagi panas siap. Panas kuwi.